ning samai birta ke than pon jibang nili jitkramsa lase non birta thipi langpon sinang ang tan pen ke bang ke bigat chi su tumphat Karbi Anglong long smai tim klong ke pek pedaji mate longli list ki pedaji phansi chirok tok Karbi ratom pen chuning lipong Deoapni MSC constituency along BJP atum kang dang mai kang nipon BJP lepen Congress pangrup pen ton pokep tu se hem tu natum AP etsi rajari long chipok dun Center for Studies in Karbi Language Dibrugarh University Difu Center Director Longsing Teron pen phrengke mai kang nipon non birta puthot ang ton pen langpon sina Karbi Anglong long sami ang tan pen kewang ke bege sutum ani wangsi kewang boma jok pen si Karbi Anglong long sami nombang ke ringdok ringbi lapen exam chin pen ke dolong je phan ke sung to koklo la sonsik di purong speaker par lapan angka rong hang lakha hinia long pen sami ang tan pen kewang ke bege sutum phant longle list pen ki pipen jok pen si non bang ke ang ton pen wasi hemnek chikim thiblo labang so hawra long sami non bang ke ani wangsi ason pen rason alam ki lamphong sami nangklang bom tanglo Karbi ratum sami thorpak pen si er set from set pen sami Pizir vizar long kedu ang tan pen kewang ke bigat tu pan thalevek nang ji pusi nang te song pon lo bonta pinhi arianda KCC atum pen thale un eded la si ladak rong ni hang lakha hini long pen sami mu arji dingele la son si nang mandet tu asi Karbi ratum an sami ang tan pen kewang ke bigat tu pan ki longle list pen ki pedet ji phansi chirok tok Karbi atum pen sami sodak pen pachini pon rong ni hang awar iglo dipu rong ni hang second rong ni hang pusi pupu non nang litum lapu arlier it long po lake anu kapre ka hem galilo lahai tum ke cheki be sudum side lo especially mia tum musalman atum asi latum phan langnam de kona na pen ne ge bang thang chini pen chong kilo padang na lang itum asami salamana thek aja ki ong dung atum ke lage bangladeshi lam si nang thak bangla lam nang thak gi rong iti aja ka tum ke ka address ni than of de hanane karimganj aja ola se nilitum non isi ka hon thiram de koklo je la dak long ala anamia na itleng set non ningkan ke pa franke mia la dak do doni ne don thomber set me non ma ya lapu anang deng lo je la dak long ge mini bangladesh ason se nang nak lo ili la dak ke bang aju phir lo ke bang lo bang de do i okchikom rom ason se man de lo la pen birta long da pin an klang ik bom lo je dak rong ni hang pathar rong aphong alam ki la puson da do kang hu kang hi pen cheng lok drugs a bepar la puson ke claim la puson da do pik lo la se pudam par pola malilo la dak long ke aki ongdung atum ke ladak long ke anti social element side lo lasi kar prap jin pen ko ma matum silang litum han list kipi ma ahem photum chi any glap se me athe non jong salang litum han list pi bom lang botang te moi pijo pen ladak long ke alang litum ke nang capture ik dat po mo ke ladak ke rong ni hang pupe det si kona ne mini bangladesh ho na ne miamen si chi ir det po pen Karbi Anglong Thomas Council me la so put ha RDP si me athe Karbi land belong to the Karbi Anglong Thomas Council pusi pulamati la se land belong to the Karbi Anglong Thomas Council betang te Karbi Anglong si ma ke hai la pen land revenue yem in charge ta me la bang so put ha RDN si me jong si non por jong salang tu man plung phelang pulo betang te mo pijo pen la so habar talang tu mang chira igdaji non bisar alam Bijara lo hala pu havar pule punon hala puta apora teng pen action gen eta joini si pini hala dak e Karbi to manga chithe kachi ena dimma mat sia pedelo la pijo la dak nangi man yang ring do after 5-6 years apela si la dak long ke prabjin men action and me lapen non tuliram long hang kacha ke japona sarkar alang litum ke BJP sarkar pusile alang litum kai ke ta rada hong jai mate meeting lo chipu lo jati mati bhedi kerai koma sarkar lapen inglong aso sarkar khei barim indigenous po khilonjia sarkar jiplo lasa hok pet alang litum khilonjia sarkar jati metia pura puthak alang litum raikom aning ge hang do putang de action enik no kali putang te labang so sarkar mai tuliram hang kachari pon sarkar he litum rat sadami punang kok por alang litum ke lungi tupi sarkar pusini tum hin bene punang kok ladak long ki ong dung atum ge government pen Karbi Anglong Thomas Council facility pi pina an facility pi dan itu marjong non son orunodo ile puno lapen aja PM kesan bono kapre ka schemes ta la puson ti bom la si kopi bol alang itu man la puson le pi ber ke dimak lo ki me chak ber ke alang itu man ki phlung nang ji akhe alang le illegal migrants la si ki phlung nang ji edim alang le tum la puson le warsai pi bom lo putang te moarni si ke la dak pen alang le tum ke dam de det po lapen la dak deciding factor si bang ji po non mange Karbi Anglong Thomas Council pen kopi lo ke claim ke Karbi to mane pi si non mange komane lungi tupi komane mia tum da komane Bangladeshi atum masi la pusona varsai pi ber kopi polo lage kapahai Karbi tum se kapahai sata me avarsai ki pidame kopi polo lai mia to man pi berat ke kopi polo mia to man lang itum in hon berat ke
la pena hem phudum cha me lahaya tum han ko pi bolo dimak long chak waret ke kachini si me Karbi Anglong ara je longle henlo iche thelo longle ka ve khai ke la ekibirta ng khailo non puparam ke lo Karbi atum ke la ichet bet along le 10434 square kilometer pu along le ke ilong vera diman belo ilitum ke jongsi la da Karbi Anglong le alilong le phelang le avelo batang le ilitum na ne along ka preka dim avelo non son bang kheson na ne Golaghat district na ne Jorhat district la pu avelo la si ilitum me kerengi da daklo ki thiji da daklo la si longle ka ve khai ime thang dim long si ilitum refugee man dat pu an bang ke la ban claim kledet bang si me la si Karbi ara puno la pen ahem phu tum puno la bang su puthak mek prang si melu la pen Karbi ara sa me un an su puthak ke pressure pinangji la haya hem phu tom phan puthot la haya list bang baching than ji ban la pen Karbi Anglong Thomas Council ta me a hokpet jong salang tum khei bari ma sarkar la pen longle phelang ka charai kom ji sarkar do padang le la tu man prap jim men phlung nang po jong si phlung ple bom botang the rathoi pen itu me punang kokpo je Karbi Anglong Autonomous Council non la tuliram long akhe kachari pon sare lungi tupi sarkar la pen aku Karbi Anglong Autonomous Council banda prabjin pen alang litum nilitum la pini nang litum media hoi pen chuning leader sare lang ponding botang sai jokje nilitum arnisi ke action enang kokpo la pen mo jong si soluk sodak do patang de la Karbi Anglong Autonomous Council kachari non CM tuliram hang ke haisi adai enang ji Lakhain ko rapli Deoapni MSC constituency ki parlapot mudram terang arong along Deoapni BJP Montol Committee atumban patirpi ponsi BJP kang tang mai ini pon labangso BJP kang tang mai long spe Deoapni constituency AP etsa maipu bindu ingti AP etsa party bench odun pensi AP etsa party bench don phari ke thom se arara tum lapen ki congress pen manaf terang pen chapan linsi don phari ni su se congress atum BJP along chipok dun Lason si AP etsa party lapen Congress party pen labangsu party hini pen pangrum pen don pharo phoso se atum BJP asok purulong puthot pangchu pon thulo labangsu BJP kang dang mailong pen sami East Karbi Anglong BJP mai purulen killing pen seating ponlo lapen alhi sarpu amendment Karbi Anglong Thomas Council CM Dr. Tram Ronghang EM Lunsing Teront EM Sul Jorong Par MEC Sangpi Kadom Terangpi MEC Sarbon Talainga Kumar MLA Dorsing Ronghang MLA Bidasing Engleng VDC Chairperson Elise Teronpi Lalpent VDC Chairman Simeon Rong Par Pendang Lok Bora Chairman Atumanda Chitong Dun Pensi Labangso BJP kang dang mailong sami RDSP dun Labangso BJP kang dang mailong sami Deoapni constituency AP etsa maipu bindut ingtipent Rat Hongjai long pen AP etsa party me hengnole puji puwe fir stame maipu pen jongsi kachi odun lapen BJP long spok dun phansi wang juilu potang te labangso party ke kon se mema hinu make ratumte klar dak pen chini pu busi alang li hinbet pa chini pon bogasan per Gibson rongpi Karbi Longri Abirta kachi pusi pecha si tum khai long khai cherai nang gi pusi ka ke ta ning je bom legam pecha si atum ta do ka ke the ke ding to man ta heta pini apor pe ani pe nani non ke ke chenga ko ke chi amen ing thanang ji pusi lam the da paklang bom ra ke non ke chi amen tang than ji kali ke chi phan si ako pangrom pon bom la poson non muke khelonjia okhomia phan paulo ponlo lapen non adivasi tum phan paulo ponlo mo ani ke ong ke bihari bengali phaneta alang le tum ta ke pang parlu ponji aphan si body ponji singili chini da athe ke chengsi ako ke alang le tum long ke support dun nili ke protest dun anta nili phan nang ke chingwai nang pa hem su nang ke than la poson alang le tum ke the ke be aso mane khelonjia punon adivasi to elutum ka alang le tum long cepa helu tu nanti boleh le phana khan bo seta latu pini apor bangke adivasi tu phada district membership pekpon central long pekpon lapuson e thek bono akoha khelonjia tu phada angkan kata alhi sa pu ason chaman tipo ulatan te kona se alang tu phan mission pu eli kamunthi tu nala muani sike bihari te phanta alang tu ke parlu phansi ke bor ipon po lasi lahai bansi ni alang tu ke pechar sik bansi o si BJP lo engel non pini ni tum
PS Secretary President lapen leaders member kadu kabe an pen ba team na tumana ba ke bang korahini lapen la klem barim tum tado lapen te kadu kabe ke bang thong bang pharoi thom don pharoi thom adon don pharoi thom don pharoi thom sosi niletum ke chairsi long BJP long chepa of don Karbi khai phan kisung kan cepat jok ike madro la tulang doktor turam lo hangsar pera kaprek majok ta onelo Sarupathar AP at si committee at tumpan spatter pi ponsi kedam tang jang mini phai trok ani tin basti chariali long AP at si ang dangamai lapan ki 6 lapu thak trok to kamai paman pon Sarupathar AP at si amai phu baburam tarang pan chpe pu pon amai long ali himan pen AP at si 3 pi amai phu IS retired jai kathar dunamai phu rajesh tisu wothalang su AP at si amai phu bikram hansi bogajan LA amai phu samson teront AP SC Yudwing Trip Conchun Bang Searching B Lapan ki APLC Fund Ningat Thera Tum Tat Tong Dun Labang so Mailong Pen Same BJP Lapan Congress Pen Don Pokap to see atum AP SC Long Chipok Dun Tu Labang so Malong retired Isa Jakat Harpen Cheng Lock APLC Long Get Heading Tum Ta $6 Putak Jumi Sen Labang so Mailong Than Pon Se Labang so Mai Mesen Pen Pachun Pon Bogajan Pen Rajipson Rongpi Karbi Longri Abirta in pin do long lede amasi hala Congress pen BJP atum pen jasemen nang join dunji atum ai kangtung atum dopik lo lama si nitum poisa le avesita la bangso awareness campaign la pen mass joining silam nang koklo pini ladak BJP pen ong nei lo nang join dun la pen kadowe don phokebra hini amune atum BJP pen la pen Congress pen dak nang join dun lo APHL sialong lapen garu tum arling ke tum ta garu tum menang dun lo adivasi tum menang dun lo pen karbi tum menang dun lo all India Garo Union finance secretary ta ne tum nang dun at lo don in koira troxy rok BJP pen la res ke congress dum lo Jakas ke jong si neli ji pijut kok bute hala dolang ke di neli wang joi lo bisar lam hala tum do bom ta mele meeting do de det lo ke neli la pijut kali lo bute do ta mele non ta jakarta meeting abinong ke la ke April 2015 aninkan April sirkep arni hala su arni si BJP atum la Ratnat Singh officer atum si nili tum panang pudun lo nang tum pan autonomous state ke BJP ke nang pipi kunang pudun ko alam ke lai lu high court long high helang non case do bom lang hala bang inkoi ratrok MSC do gadi hala tum pan lo pi bom lo ama alang litum aja nang deng dun de titi la banget long bison be nang deng dun lo itu masih tu manta nang ke deng de nang respond dun de titi la city nang deng dun hai de kapere la pot tribal area posi pu ada ke lama si tribal ke do ana tum ke ala tum aja kong do lo la sini tum hala tum han hang konang kok lo la pen ilitum karbi tum det ke bang pharong bong pen non ke bang thom kebra phovet lu itum ke angela pupulote bongo sena helo ke ong nei non bongo sena bihar sena helo ke ong nei lu non 53% hala tum loksi pharong bong pen bang hok kebra ke thom ke hala tum long si do kok lu pen ke la puthak da hala CAA hot NRC long amen ka ve bongali Hindu tu Bangladesh pen ke wang atum lag isira suri trok kep ke halatum Karbi Anglong si dokok lu halatum India suali seda halatum man plungji po matlung plede ke plungji gali non ke chief minister labang so chief minister ke latum pan voter list lo amen thap det nangi pusi ke pula pen thap ta tham tang lo ro ko lai lo amar halatum dopik lo ke an ke ilitum dala
tribes atum an chelang pet pet ke vir lo itum ke je danun de lo ilitum ke lapen pange RSS tum ke lake being tung pik lo athema ilitum along le hedi back door pen ilitum along le nang ki ti at dia fancy lai claim lo sainik school chochelang ason ka prek ka van bom ilang la tum he ilitum along le nang ki ti at dia fan development ke sik schedule ateng men si develop nangi sik schedule ateng men si develop ni sik schedule atum si jong si itum tribal atum apan la soinik school nangji pulo tante ilitum jong si admission ke NG apan lak sira suri trok cap suri flick cap apoisa pi unlo pulo tante ilitum tan nangji pu meji kita non amat ke ilitum lak sira suri trok ke admission apan lock day lata la pen porikha ke pass dunia ye ta central state along hat delhi si pass dunia jong si undun pulo te lage chogi seta la bange lage ilitum autonomous pulo ke di ilitum auto atum se ani ke hang pe di claim ni lage Jangmini Pai Trok Siani Center for Studies in Karbi Language Dibrugarh University Difu Center Sai Hemalongs Director Longsing Teron Pen Prengke Mai Kanipon Labangso Prengke Amalong Alang Ni Pen Kaning Jepon Ateng Ni Potangti Labangso Institute Pangcho Ponjia Pan Sami Aprang Bangki Council Atum Pen Nang Rabdum Do Bonsem Non Api Bangki Kupiga Son Pen Loni Ningkan Hini Su Setang Lo Council Long Sami Budget Sami Deng Pon Pedat Lo Labangso Institute Ke Nilbi Jung Jung Aphan Kali Karbi Khai Pan Si Ke Panong Pi Pon Lo Kedam Tang Suri Hini Da Trainer Kep Aninkan Hut Pensi Kuti si Pan Sami Tangkap Anong Pipon Labangso School Hem Building Ki Kim Kerang Ponjia Pansi Bon Sami Pinyani Anda Karbino Tamas Council CM Dr. Turam Rong Hang Pens Labangso Lam Chak Pinanda Napa Pleng Pon Pelang Lapen Budget Along Pen Sami Supplementary Ahut Pen Sami Apong Apong Nili Hin Pen Chuni Ridun Lo Bon Sami Labangso Ke Chuni Ridun Pen Sami Deng Pon Peder Son Si Ichit Hek Pon Long Long Non Labangso Institute Pangreng Zia Pan Sami Kisung Dokok Lo Lasi Council Along Tangka Abirta Hai Kalite Kupinya Kisung Dokok Ta Hai Lasi Komane Jung Jung Aning Ke Mepen Labangso Bangpu Bangpi Atum Bangso Institute Kipareng Berji Aphan Bidi Suri Jakong Horang Nang Pidun Thapata Alang Di Hin Pen Potot Chuni Ripon Tu Scam panda nang pulo seta scam pulo dam te lage fraud scam means fraud ke kalimati delay po bang lage la silang lo ni pan la sohor chok chi pu university lo anta RTI da jong dam rin tilang ni alaga sta hadak ka bang kalang university kan se contact pulo la lo la sinon bang ke arona teng pen ini chun pamilo pende ke la inding kep ang top 10 scorer tum hanili tum dak institute kan dak karchu ta bialo pasila language halong karbi alama paching thuria phan it schedule pendang lok karbi language a farman grant ke hang punoi government pen tangka ke hang punoi teachers aphan post ka paseng sonji punoi a basis ke government a record ke la pudo punang authorized university atum la tum pensi lo envegi la se non la dak pulonang non karbi language phan ta he ke hang pusitame post ke hang pusitame fan ke hang pusitame MIL ka pachun nili chairman MIL ki chun pot la pendat ke kene non ko anang deng university pen pima pipema degree pima jo la haita non la si record produce ni stala an importance bang non bang nili bang la dak kerana bang sumpit am ining duk khoilo isialam bang nili chairman dohut 2020-21 ningkan class 9-10 hut MIL ki chun cheng hut lasu ki chun hut kosonoma kita babde longge amasi nili phanke batai reminder on pilok kita babe te ne order withdraw ko ama nili dak pensi adjust exam ke tu ider ta lalo dak pensi nili adjust lo exam mote khai si ke thelang ko ma nili exam ba pesi halap bidel laso payment nang pi banga phialam lo ni phang work order nang pi pelang nang ta ningkan ke thompli lang elo angela da ka payment ta FS nang pitang ta ningkan ke thom bak do anikan bang lo ka chi renew do pining ta renew phan pi dun thuli lo payment nang pi pe da jo masi laso keran sung krung nona bang laso ka padam ye bang sung pi kan no athel laso khai along mo phit lamet ahin ba karbi alam paching thur nang yi ponte isi
officially isi konan ma isi university ason men si dam nengi lagi nili la so hin se ke claiming po nili la da non diploma introduce popular diploma ta nili introduce on da lo la ha ka siksa ka tora ya ni diploma pendete nili ma thake degree pendete master degree dete even phd nda da ke claim un nili la so si ka target sita non nili la so ka ti ku do ko la so yo ni si non nili rata dom han kachu ning ni ka ha lo non government bang fan ave de lo bang na pi che ke de lo aposi la ta bang ko pe ni ka siksa do lo ne sita rat pe na bang koma ma capacity do a link ki una link ahin koma me ke tok ke lang koma ni ke volunteer ben da ke na claim don koma ni ke kona ni pen a company pen la son CSR through pen na so peni finance nang ching TP kona ni department pusita ajada hin a capacity do sita wang pen nang bar si nang cherap dunia pan ili an so si ke paching thori pan la so pan sin ni ta chin ni just met pet ke so yo ni si pini ni kene press do man nang do man parang ke nang cho pasi pini press do man no media do man no ni ka pachini nang lo to media pen si la so nang pa che thang people pa che thang ji ko ma tha pen si ni ka do pan pini nang cho phalo la si Pinya Abirta pun ki lansi kang ton panelo la si domi thami kardom